Bueno, señores, esto acaba de comenzar. No, pero... ¡Ale! ¡Ole! Que cae contra ellos, las mujeres mienten. Contra ellos, las mujeres mienten. ¡Ole, ole! Ya me voy a casa. Ahora sí que tiene que comenzar lo bueno. Ahora no me gusta sacar eso complicado. Voy. Ah, no, este es otro más. Sí. ¡Vamos! ¡Una falla! Venga, yo también voy a grabar uno. Fuegos, por favor, que se vean. Mira, ya mismo. Uy, Ahora. Joder. Cagado. Pues no. ¡Ole! ¡Vamos! ¡Hola tú! ¡Qué guapada, no! ¡Pero guapada! Vale, que no captura todos esta vez. Si no, baja un poco. ¡Ay, cojones! ¡Hostia! ¿Qué? Oh, que hay un incendio, Hostia puta. Que hay un incendio, hay un pequeño incendio. Esto se enciende. Pero claro, mientras esté el programa activo no creo que puedan pararlo. No, que una vez le dan a detonar no pueden pararlo, así que creo que tienen que esperar a que se vaya todo y luego lo apagan. Depende, Porque digo, no pueden, porque les puede caer ceniza, Son humanos. mira cómo viene el coche de bombero. ¡Joder! Ahora. Mira cómo viene el coche de bombero. Es un medio.
un rastrófilo. Sí, ¡no vas a quemar! ¡Hola! Sí, ya está. Oh, no, hostia, doble incendio ya. 3, no, 3. Ya hay 3 focos. Hostia. Pero ya no me quiero quemar. Prende. Yo tampoco. Alrededor del barrio, Está liando fuerte. Hay incendio. Sí, no. Yo estoy tocado. Dios. Tú después estás encendiendo, Después estás encendiendo. Otro más. ¡Hostia! Ay, que no colisione. Ay, eso fundido. Dios, Dios, espera. 3, 4 focos de incendio ya. Vámonos, no jodas. Ostras, qué bonito fuego. ¡Qué bonito! Fuegos artificiales con fuego. Ole. ¡Hostia! Que no viene a la tierra. Se está incendiando, Fernanda preocupó con los juegos. ¡Cojones! Se está extendiendo el incendio, cojones. Un incendio natural. Junto a incendios artificiales. LOL.
también parte de la experiencia para que se haga única. Va a pasar estas cosas. No, Mejor no, para que se vea entero. al revés, yo le tengo al mínimo. Mejor, para que se vea todo entonces. Eso. Hay algunos que con las consolas de deportes siempre veo alguna cosilla de deporte. Cuando la ponen en casa, se tiran de sobra. Lo dejan ahí, lo quitan ahí los cabrones. Acabo de pagar. Mira, ahí se va reproduciendo. Ha rebotado. Claro, era... Mi madre me ha dicho que no se toque. No, no, no. Sí, me ha dicho que no me echaría de casa. O sea, me ha dicho que me haría trabajar y todo. No,
Pero vale, ya.